panduan ternak burung puyuh yang mudah dan lengkap. Anda pasti tahu kan telur puyuh? Jika Anda penggemar telur puyuh, tahukah Anda bagaimana cara ternak burung puyuh petelur agar sukses? Burung puyuh adalah burung yang kecil dan mungil. Meskipun puyuh masih termasuk golongan keluarga burung, namun puyuh tidak bisa terbang layaknya burung lain. Burung puyuh ini di alam bebas biasanya hidup di semak belukar atau di sawah-sawah. Zaman dulu, puyuh diburu untuk diambil dagingnya untuk dimasak. Karena terus diburu, maka burung puyuh di alam bebas semakin langka. Salah satu mempertahankan keberadaannya adalah dengan melakukan penangkaran. Jika Anda ingin ternak burung puyuh, berikut cara ternak burung puyuh agar sukses bagi pemula. Keuntungan ternak burung puyuh. Keuntungannya akan kita dapatkan jika membudidayakan puyuh adalah daging dan telurnya yang dapat kita konsumsi atau kita jual. Dan burung puyuh yang telah afkir bisa dijual ke peternak burung puyuh pedaging. Keuntungan lainnya adalah kotorannya bisa dimanfaatkan sebagai pupuk kandang. Bahkan bisa dijadikan makanan ikan. Karena kotoran burung puyuh diketahui mempunyai kandungan protein yang tinggi. Ternak puyuh juga bisa dilakukan di dekat rumah. Sebab tidak membutuhkan tempat atau pekarangan yang luas jika dibandingkan dengan beternak ayam petelur. Dan keuntungannya terpenting adalah peluang pasar. Karena sampai saat ini belum ada kelompok organisasi atau perusahaan yang memonopoli pasar, sehingga kesempatan kita untuk bersaing masih terbuka lebar. Kendala yang sering terjadi saat beternak puyuh. Di setiap bidang usaha ataupun pekerjaan, semuanya mengandung resiko. Namun sebaiknya kita mengetahui resiko itu sehingga kita siap menghadapinya dan dapat mengatasinya. Banyak dari kita yang sering terlena dengan zona nyaman ketika menekuni sebuah usaha sehingga lupa bahwa resiko akan selalu mengintai. Berikut ini faktor atau kendala yang harus diketahui. Lokasi. Pemilihan lokasi sangat berpengaruh terhadap kesuksesan ternak burung puyuh. Kandang. Desain kandang juga sangat berpengaruh terhadap kemudahan dan kenyamanan serta produktivitas. Pakan. Pakan mempunyai pengaruh besar terhadap keberhasilan ternak puyuh petelur, baik dari segi kualitas ataupun biaya yang harus kita keluarkan. Suhu udara. Faktor yang satu ini yang sering dilupakan oleh para peternak pemula, sehingga produktivitas sering tidak stabil dikarenakan suhu ruangan kandang yang tidak stabil. Sterilisasi. Sterilisasi seringkali diabaikan oleh para peternak burung petelur, sehingga sering bahkan berulang kali terjadi puyuh terkena virus. Pemasaran. Pemasaran juga merupakan kendala terbesar yang sering terjadi, apalagi untuk pemula. Itulah kendala yang sering terjadi dalam dunia usaha budidaya, termasuk juga ternak puyuh. Untuk mengatasinya, berikut cara ternak puyuh petelur agar sukses. Pemilihan lokasi. Sebelum memulai ternak puyuh, kita harus memilih lokasi yang tepat. Karena lokasi merupakan faktor utama yang dapat mempengaruhi sukses tidaknya usaha ternak puyuh. Lokasi yang tepat adalah dekat dengan sumber air bersih, dapat dijangkau alat transportasi untuk memudahkan pemeliharaan, pengawasan, serta penjualan. Lokasi tidak banjir, jauh dari sumber kebisingan seperti pasar, pabrik, jalan besar, dan yang lainnya. Tujuannya agar burung puyuh tidak stres dan dapat berkembang biak secara produksi, serta produksi telur maksimal. Persiapan kandang. Persiapan kandang harus dilakukan untuk memudahkan kita dalam pengawasan dan perawatan. Kandang harus kokoh, layak, dan bernilai tinggi. Idealnya, kandang puyuh petelur memiliki ukuran panjang 1 cm, lebar 60 cm, dan tinggi 30 cm. Ukuran kandang tersebut akan dapat menampung burung siap produksi hingga 30-35 ekor. Patokan ini diterapkan karena semakin kecil kandangnya, maka akan semakin baik produksi telur burung puyuh. Ukuran kandang yang terlalu besar akan membuat burung semakin banyak bergerak, sehingga energi yang dihasilkan dari pakan terbuang percuma. Untuk memaksimalkan penggunaan tempat, kandang puyuh sebaiknya dibuat secara bertingkat. Jumlah tingkat yang ideal adalah 4 tingkat. Agar puyuh petelur mendapatkan sirkulasi udara yang baik, usahakan cahaya matahari dapat langsung masuk ke kandang. Gunakan kawat streaming untuk dinding kandangnya. Untuk rangka dapat menggunakan kayu atau belahan bambu agar menghemat biaya.
Jika dinding kandang menggunakan bambu, jarak antara bambu harus benar-benar diperhatikan. Jangan terlalu renggang agar puyuh tidak dapat keluar dari kandang. Alas kandang sebaiknya menggunakan bahan kawat streaming agar kotoran puyuh bisa langsung turun ke tempat penampungan, supaya kotoran tidak bersentuhan langsung dengan tubuh burung. Tempat pakan puyuh dapat ditempel di dinding luar dan dibuat memanjang sesuai ukuran kandang. Sementara untuk tempat minumnya bisa diletakkan di samping atau di belakang kandang. Pemilihan bibit. Setelah persiapan kandang selesai, langkah selanjutnya adalah pemilihan bibit. Bibit yang bagus tentu akan mendorong produksi telur yang maksimal serta berkualitas. Untuk membeli bibit yang bagus, belilah pada tempat penjualan bibit yang sudah terpercaya. Pilihlah bibit dalam masa produktif yang umurnya tidak terlalu tua dan tidak terlalu muda, yaitu sekitar umur 3 minggu, karena umur juga sangat mempengaruhi hasil produksinya nanti. Hindari bibit yang sudah tua. Bibit yang sudah tua tentu produksi telurnya sudah berkurang. Ciri-ciri bibit puyuh yang bagus adalah lincah dan aktif bergerak. Jika bibit yang akan dibeli diam saja, kemungkinan sedang terserang penyakit. Bentuk tubuh si burung sempurna, simetris, dan anggota tubuhnya lengkap. Warna bulunya cerah dan tidak kusam. Untuk puyuh petelur, tentu yang kita butuhkan adalah bibit yang betina, bukan yang jantan. Adapun cara membedakannya adalah cara membedakan puyuh jantan dan betina. Bibit burung puyuh jantan memiliki benjolan di bagian pantat seperti kelereng, sementara burung puyuh betina, pantatnya tidak ada benjolan. Bulu dada burung puyuh betina berwarna sawo matang dan terdapat garis atau bercak hitam. Sementara burung puyuh jantan tidak memiliki garis atau bercak hitam. Burung puyuh jantan berkokok sementara betina tidak. Bobot atau postur tubuh yang betina lebih besar dari jantan. Setelah bibit didapat dan sebelum dilepaskan pada kandang ternak, bibit harus disuntik dulu dengan vaksin ND atau Newcastle disease atau tetelo agar bibit tidak stres dan mencegahnya dari penyakit. Pemberian pakan. Pemberian pakan yang baik adalah salah satu kunci utama sukses atau tidaknya peternak puyuh. Karena dengan memberi pakan yang berkualitas, tentu akan mendapatkan hasil yang maksimal. Pakan yang umum diberikan untuk puyuh petelur adalah pelet atau tepung remah-remah. Pakan diberikan 2 kali sehari setiap pagi dan sore. Menjaga suhu ruang. Suhu ruangan kandang harus selalu terjaga agar mendapatkan hasil produksi yang stabil. Temperatur suhu ruangan kandang harus berkisar 20 hingga 25 derajat Celcius dengan tingkat kelembapan sekitar 30 hingga 80%. Agar tetap hangat, berikan penerangan dengan memakai lampu 25 hingga 40 watt pada siang hari dan 40 hingga 60 watt pada malam hari. Pasang exhaust untuk mengurangi suhu udara panas pada saat matahari terik. Agar suhu udara tetap stabil dan untuk membuang zat amoniak yang berlebih. Menjaga kebersihan kandang atau sterilisasi. Kebersihan kandang puyuh harus terus jaga untuk mencegah penyebaran virus dan bakteri, yaitu dengan cara membersihkan kotoran pada penampungan setiap 3 hari sekali. Tempat penampungan yang kotor diganti dengan tempat penampungan baru dan yang bekas dicuci kemudian dikeringkan untuk dipasang lagi nantinya. Selain kebersihan kandang, lingkungan sekitar juga harus tetap dijaga kebersihan. Masa panen dan pemasaran. Inilah saat yang ditunggu-tunggu, yaitu saat panen. Tentunya sangat bahagia rasanya apabila usaha yang dijalankan selama ini mendapatkan hasil, apalagi jika hasilnya sesuai dengan target. Tapi saat panen pun masih juga ada kendala, yaitu dengan pemasaran. Jika panen dengan skala kecil itu adalah suatu hal yang sepele karena kita dapat menjual hasil panen pada tetangga sekitar atau menitipkan pada pedagang sayur. Tetapi jika kita panen dalam skala besar, tentu kita akan dibuat bingung sendiri. Dan solusinya adalah kita harus segera mencari tengkulak untuk membeli hasil panen kita, atau bisa juga kita bergabung dengan koperasi petani untuk mempermudah penjualan hasil panen kita. Bagaimana? Apakah Anda tertarik dengan usaha ternak puyuh? Semoga informasi tersebut dapat bermanfaat. Jangan lupa untuk klik subscribe untuk mengetahui video terbaru dari kami.